Ia bike accident ong·ana ne da·o. Ia pickup-de ia gita dobana, turning gita. Indiba bike-de uchini ogonbaengana ne. Ineming ia bike-de nosto ong·aha, nigimin mande saksa jilung ong·aha. Da·o hospital-chi ra·angengamo. Bano accident ong·ana gnang ian North Garo Hills-ni ning·o donggipa ian Dajong Gate area-omo. Ian Dajong Gate area main road ramao ian accident ong·ahamo nigimin. Ia gari engine gimikan ses ong·aha. Garide ian bike-ming gariming chakakanamo. Ia kangkat. Neming ia bike nosto ong·jok. Da·o tik tak ia gita an·chimna bike-de indiba uti turning-o man·sapjajokna. Ia kene ia tik tak. Aro iako buringkosa iang pilkua.